jumpa lagi di channel Umi Niswah. Kali ini Umi akan share tutorial membuat konektor masker seperti ini. Ini tidak pakai kancing ya, karena di sini sudah ada mutiara-mutiara ini. Jadi saya pakai kokot udang seperti ini. Oke, kita siapkan alat dan bahannya. Untuk alat dan bahan yang kita gunakan adalah hakpen ukuran 4, lalu hakpen yang ujungnya kecil seperti ini untuk memasukkan benang ke mutiaranya ya. Nah, ada mutiara seperti ini, benang, kokot udang, gunting, dan korek. Oke, kita langsung ke tutorialnya. Oke, pertama-tama kita membuat simpul. Kita sisakan benangnya agak panjang karena itu untuk membuat tali yang untuk kokotnya. Kita buat simpul. Oke, setelah simpul kita membuat 2 rantai, 1, 2, lalu kita panjangkan seperti ini. Setelah itu kita ambil mutiaranya, lalu kita masukkan di lubangnya. Oke, seperti ini. Nah, lalu kita masukkan hakpen ke dalam lubangnya. Kita ambil tali yang panjang ini. Oke, setelah begini kita membuat 5 rantai. Atau kalau kalian memakai bentuk mutiara yang bulat, sesuaikan aja sesuai panjangnya ini ya. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, setelah 5 kita menuju sini. Ini ya, pas yang di lubang tali ini kita masukkan hakpen, lalu kita slip stitch kan. Oke, setelah slip stitch kita membuat 5 rantai lagi. 1, 2, 3, 4, 5, lalu kita menuju sini. Nah, kita akan slip stitchkan lagi di tengah-tengah ini. Kita masukkan hakpennya. Oke, di sini kita ambil lalu slip stitch ini ya. Nah, akan jadi seperti ini. Setelah jadi seperti ini, kita membuat 1 rantai. Setelah itu lalu kita single crochet di lubang yang ini. Kita ikutkan tali yang satu helai tadi ya. Single crochet. Oke, setelah single crochet kita membuat 3 rantai. 1, 2, 3. Setelah itu kita masukkan hakpen ke sini. Ini ya. Lalu kita ambil, lalu kita single crochet, maksudnya kita slip stitch kan. Ini. Lalu selanjutnya sama kita single crochet di sebelahnya sini. Lalu buat 3 rantai, 1, 2, 3. Kita kembali ke pangkalnya sini. Kita ambil, kita slip stitch. Itu ya. Begitu seterusnya sampai mendapatkan ininya penuh. Kalau saya untuk lonjong ini saya membuatnya ininya nanti ada 6. Oke, single crochet, 3 rantai, ujung sini ambil, lalu slip stitch.
single crochet, 3 rantai, ambil slip stitch, lanjut single crochet, 3 rantai, kita ambil lalu slip stitch, single crochet, 3 rantai ke sini, lalu slip stitch. Oke, nah saya sudah mendapatkan 6, 1 2 3 4 5 6. Lalu kita buat di lubang sebelahnya, sampingnya sini ya. Oke, di sini sama kita masukkan ke sini, kita single crochet. Setelah itu kita buat 3 rantai, kembali ke pangkalnya sini, ambil lalu single crochet, single crochet, 3 rantai, kita ambil di sini, lalu slip stitch, single crochet, 3 rantai, kembali ke pangkal, slip stitch, slip stitch. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4, masih kurang 2 yang sebelahnya, single crochet, 3 rantai, kembali ke pangkal, lalu slip stitch, satu lagi single crochet, 3 rantai, kembali ke pangkal, lalu slip stitch. Oke, kita sudah mendapatkan sebelah sini 6, ini juga 6. Lalu kita akan membuat yang sambungannya. Nah, caranya setelah tadi terakhir ini kita slip stitch, kita ke lubang tengah ini ya, ini kita ambil, lalu kita slip stitchkan. Setelah itu kita buat 2 rantai, 1 2. Setelah itu seperti yang tadi kita masukkan mutiaranya. Oke, itu lalu kita lakukan seperti yang tadi, sama ini kita buat 5 rantai, 1 2 3 4 5. Setelah itu kita menujui yang tali 1 helai ini, lalu kita slip stitchkan di lubangnya ini ya, sama dengan tali yang tadi. Oke, di sini setelah itu kita buat 5 rantai lagi, 1 2 3 4 5, lalu kita ke sini. Oke, slip stitch. Nah, setelah ini sama ya seperti yang tadi, kita buat sebelah sini untuk kelopak kecil-kecil ini dan sebelah sini. Kita ikutkan tali yang 1 helai tadi, kita buat suatu rantai dulu di sini ya. Setelah itu kita single crochet, 1 2 3,
stitch sampai mendapatkan 6 kali ya. 1 2 3 slip stitch. 1 2 3 Oke, sudah dapat 6. Lalu kita ke lubang sampingnya single crochet 1 2 3 single crochet 1 2 3 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 ya. 1 2 3 lalu slip stitch. Nah, udah sampai sini, kita ke lubang tengah ini kita slip stitch. Oke teman-teman, kita sudah jadi 2 seperti ini ya. Lalu kita akan melakukan hal yang sama seperti tadi sampai mendapatkan panjang yang kita inginkan. Oke, saya akan membuat 8 mutiara seperti ini. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kita skip ya, kita ulangi cara yang sama seperti yang tadi. Nah teman-teman, saya sudah mendapatkan 8 mutiara. Setelah itu, ini yang terakhir ya, tahap akhir sebelum memasang kokot. Ini saya sudah dapat yang sebelah 6, di sebelah sini 5, jadi kurang 1 lagi. 1 2 3, kembali ke pangkalnya, kita ambil lalu kita slip stitch. Yang terakhir kita kembali ke lubang tengah yang ini, lalu kita slip stitch juga. Setelah itu kita ambil 1 tarikan benang lagi dan kita putus agak panjang nanti untuk memasang kokot. Oke, sudah ya, jadi seperti ini. Kita lanjut memasang kokot. Kan memasang kokotnya, kita kembalikan ke lubang sini. Ini ya, saya ulangi lagi. Ini ya, talinya seperti ini. Kita masuk ke lubang yang tadi, kita ambil benangnya, lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3, lalu kita ambil kokotnya. Nah, kalau untuk memasukkan sulit bisa bantuan
Ini ya saya pakai kawat kecil atau bisa juga senar kalau tidak punya kawat. Lalu kita masukkan ke lubangnya. Nah, seperti itu ya. Kita lepas. Ini, lalu kita buat 3 rantai lagi. 1, 2, 3, dan kita slip-stitchkan di lubang yang sama. Oke, kita ambil satu lagi, lalu kita tarik. Oke, sudah selesai. Begitu cara memasang kokotnya. Nanti kita rapikan di akhir ya talinya. Untuk yang sebelah ini juga sama. Ini benangnya di sini ya. Kita ambil tengah-tengahnya. Kita ambil benang, kita buat 3 rantai, 1, 2, 3. Kita ambil kokotnya, benang kita masukkan di kawat seperti ini atau senar, lalu kita tarik, kita lepas. Oke, kita pasang lagi haknya. Nah, kita buat 3 rantai lagi. 1, 2, 3. Kita kembali ke lubang yang tadi. Kita ambil benangnya, kita slip stitch, kita ambil satu lagi. Sudah selesai. Kokot kiri dan kanan sudah terpasang. Oke, untuk cara merapikannya bisa diselipkan di antara rajutan. Oke, lalu kita potong dan kita korek. Oke, sudah selesai. Yang satunya lagi sama. Kita selipkan. Oke, kita potong. Oke, sudah selesai kawan-kawan. Begitu. Oke, konektor masker kita sudah jadi kawan-kawan. Semoga bisa untuk diikuti ya, serta video ini bermanfaat. Kalau kamu suka video ini, silakan klik like, jangan lupa komen juga, dan tentunya subscribe. Terima kasih.